es una feria de emprendedores que venimos haciendo ya, esta va a ser la tercera edición y tratamos de hacerla cada una en beneficio de alguna institución del barrio. La vez pasada fue a beneficio de los chicos egresados del Colegio del Taladro. Le cobramos ahí un pequeño canon a los puesteros y esta vez, que es el domingo 11 que viene, es a beneficio del destacamento de bomberos de Uribe y el Taladro. Bien, ¿se realiza en la Sociedad de Fomento del Taladro? Se realiza en el predio que está pegado al Zoom del barrio, que tiene a cargo la Sociedad de Fomento del Taladro, sí. Bien, bueno, nos decías, ¿es la segunda edición que realizan? Es la tercera. Ah, es la tercera. Sí, es la tercera, sí. La idea es realizar siempre, digamos, una continuidad o depende sí. la... No, la idea es realizarla, la programamos para realizarla una vez por mes. Bien. Esto lo organiza la Sociedad de Fomento y la coordina un chico, un vecino del barrio que se llama Javier Pérez, que es feriante y bueno, la tiene bastante clara con el tema, así que la coordina él todo lo que es los puestos y eso. Bueno, nos decías que hay diferentes puestos, ¿son todos artesanales o hay también de comidas? Contanos un poco. La mayoría son artesanales, de emprendedores, y hay algunos puestos de comida también. Igual la Sociedad de Fomento tiene a cargo ahí la parrilla, que hacemos lomito, bondiola y eso, y en esta oportunidad la comisión que tiene a cargo el destacamento de bomberos va a hacer tortas fritas para vender durante el día. ¿Y es una feria exclusiva para Uribe y el Taladro o digamos también notaron que vienen muchos turistas? Mira, la última que hicimos vino mucha gente de afuera, que no eran ni de Uribe ni del Taladro. Los puesteros son la mayoría de afuera. Le damos prioridad a los emprendedores del barrio, por supuesto, siempre tratamos de darle prioridad a eso, a los que quieren emprender en el Taladro, y promovemos eso, que se animen, ¿viste?, a emprender y que se animen a poner el puesto ahí. Pero por suerte está viniendo ya en la última edición, vino bastante gente de afuera. Bien, es como entonces un evento, uno de los eventos importantes que tienen en la zona, digamos, se está convirtiendo en eso. Sí, la idea es convertirlo en eso. Empezamos de a poco y la idea es llevarlo a que le dé movimiento al barrio, ¿viste? Claro. Y que se convierta en un evento importante de una vez por mes. Bien, a partir de las 10 de la mañana, ¿no? A partir de las 10 de la mañana empieza la feria, ya están todos los puestos armados. Y a partir del mediodía, 12:30, 1, arrancamos con show musical. En esta oportunidad viene el ballet también de folclórico Uribe Larrea, del Instituto Cultural. Así que se pone bueno, se pone lindo. Bien. ¿Es con entrada? ¿Hay que pagar la entrada? ¿Eso también? No, por supuesto que no, es gratuito, la entrada libre. Está todo ahí afuera en el predio, así que armamos un escenario, buen sonido, para que la gente venga y pase un lindo momento y se diviertan. Lo recaudado de esto, destinado a mano de obra seguramente, porque materiales tenemos, hay que comprar, bueno, tenemos ladrillos, hay que comprar más material, pero lo recaudado de esto sí, es destinado íntegramente siempre ahí. ¿Con esto se finalizaría la parte edilicia o todavía no? ¿Creen que no? No, esto es nada, el canon que le cobramos a los puesteros es un pequeño canon. Y bueno, lo que se recauda con la venta de torta frita es nada, es una ayuda más a todo lo que venimos haciendo. Ahora lanzamos una campaña de socios, nada, que se puede ver en las redes, en el Instagram de Bomberos de Uribe y el Taladro, se puede ver ahí, bueno, una campaña de socios que son 1.000 pesos por mes, que se asocian a la asociación civil y con eso, bueno, vamos tratando de pilotearla. Ahora próximamente tenemos una reunión en el municipio, también para ver si seguramente Marisa nos va a dar una mano con esto para poder seguir avanzando con la construcción.